Masak yang berkuah cocok untuk kamu yang lagi batuk pilek. Kalau lagi batuk pilek emang paling enak ya makan yang berkuah-kuah. Nah, pertama-tama kita goreng dulu bawang putih yang udah dicincang atau dicopre ya, terserah kalian deh mau yang mana. Terus kalau udah kecoklatan diangkat, jangan lupa takutnya gosong. Lanjut, ini ayamnya ditumis dulu ya di bekas minyak yang tadi habis buat goreng bawang putih ya. Sampai agak layu, agak pucet-pucet gitu kayak kamu yang nonton. Habis itu masukin deh air secukupnya ya. Cuekin dulu ayamnya, kita potong-potong jahe, bawang bombay sama daun bawang. Terus ini lanjut bikin sambelnya. Sebenarnya bukan sambal sih ya, cuman cabai dialusin terus entar dikasih kuah. Aku kan sekarang kalau masak nggak pakai cabai ya, jadi kalau pengen pedes ya bikin beginian, karena kan biar bocil ikut makan kan. Ayamnya sudah empuk, kita masukkan jahe bombay sama daun bawangnya ya, terus diaduk-aduk biar enak. Lanjut, ini mau seasoning ya, kasih 2 sendok kecap asin, lalu 1 sendok minyak wijen. Nih ya, wijen plung, terus kasih penyedap sesuai selera ya. Lada sesuai selera. Aduk-aduk lagi biar tercampur merata, biar enak. Pusut, ini nama masakannya apa? Aduh, aku tuh lupa ya, Bes, ini masakannya namanya apa. Kemarin kan lewat ya di beranda aku, kelihatannya enak banget. Terus kayaknya cocok buat aku yang lagi batuk pilek. Jadi aku recook. Untuk cara masakannya sih kurang lebih seperti yang ada di video. Lanjut. Ini karena udah mau mateng ya, jangan lupa masukin bawang putih gorengnya. Aduk lagi biar tercampur merata, biar enak. Oh ya, BTW di video ini aku nggak menampilkan muka bulukku ya. Ini kan aku masaknya agak siangan ya. Udah panas banget pasti, jadi aku nggak pakai jilbab kan. Kalau pakai jilbab bisa basah kuyup nih. Tadinya nggak mau aku kontenin, cuman sayang aja. Lanjut. Nah, ini tadi cabai yang udah dialusin ya, kita kasih kuah terus diaduk-aduk. Kalau makannya mau pedes tinggal pakai ini. Nah, ini udah mateng nih Besti, sambelnya juga udah siap. Jadi videonya segini dulu ya Besti. Terima kasih yang sudah menonton ya, sampai bertemu di video selanjutnya. Bye bye.